Utazi ibyiza byita ibye. Mbabarira, n'ukuri kw'Imana, jewe navyo noshobora. Kandi ntiwumva ukora imena rino tafari yo. Ndakumena ubwonko, reka guhema, reka guhema. Navyo nshoboye. Ibi. Navyo nshoboye. Uca uva wiruka ukarimena, urabona, urabona. Uzoza uragira umutima mwiza nk'uwo sha mwana, uzoza urafasha imfuvyi. Gusa rero ico ndakubwiye co, urazi ko inkoko kazitobika isake ihari. Reka je nze ndabibazana. Iyo niyo ndero babahaye mwabisumamwe. Reba ukuntu bwigira rero ngo ni imfubyi, ngo bushaka kurya, kumbe bushaka kwiba. Aha rero mwari muzi ko bwitaha, mwaje mu rugo rw'igikoko, we nawe ukazosubira. Rero nk'ubu wasanga batwaye turovizere y'imodoka ngaha, cyangwa ugasanga batwaye ikoneri ngaho y'amazi cyangwa y'amatara, wewe waca ubisigura gute? Mama aragenda agasigaza indya zo kurya, ukaza uraziha ibidoma byo ngaha mw'ibarabara, bigenda biri ibi byuma mw'ibarabara ngaha. Aye na usubiriye wewe. He. Zusubire. Ariko nawe wibuke neza ko abavyeyi natwe dushobora kubabura umwana wacu. Kaka, umugoroba uriteyemo, nta yandi mahitamo dufise, ahubwo ingo dufukame dusabe Imana inkomezi iturinde abicanyi n'ibikoko, kuko urabona abantu bose baduciriye umukenke. Deya, cyabigeza numva narambiwe, nananiwe, numva yuko umenga je nofata ingingo yo kuja kwiba. None inzara je ndindira numva ari akantu wewe mutonya wanje. None gamana je muraniyumvira. Mbega basha, Imana twayikoreye iki? Ibi bintu byose biguma bitubagwa, ni igiki twacumuye ku Mana? Mbe ku isi nitwe turi abanyabyaha twenyene? Kabuka Imana itoshobora kutugarukira. Diya, je ndananiwe, ndananiwe. Ego, nimba basi twavuze turi bitwarire, none nitwe twivyaye? Basi iyo dufuma tureka kuvuka basi. Diya, ndarushe, ndarushe. Je sinja gupfukama, je sinja gupfukama, mfukama, mfukamira Imana. Je numva nizozeye, numva ndaniruhiye. Jewe wowe woronka n'ivyo uvuga, wewe woronka n'ivyo uvuga, wumva mu nda atana kimwe kiriko kirajayo. Cyangwa je gusa umugambi ndakubwiye ni uwo nyene wo gusiga ihari, tugende amaje nyimba bamfata, bamfate, mugabo je n'ivyo. Izo ngingo zo kwibaka kugira ufate sizo, sinzoguherekeza ugiye kwiba. Ahubwo ciza woza tugataziriza Imana, ariko ureke ivyo bintu vyo kwiba. Nimba Imana izokwemera nicwe n'inzara, nzemera mpfe, nduke imiriho yo kw'isi. Ahubwo jewe urankundira ugume ngaha, uraryamye ngaha gatoya, je ngende nyimba mbamura amazu y'abantu, nyimba je ico aricyo cyose je niba, mugabo dufungure. We guma ngaha. Nukuri kaka, je numvana ngaha. Wewe guma ngaha, kumva utashobora wewe kwiba, je ndiba. Kandi kumva wuvuze ati sinoguherekeza, je ndeka ngende, je ndeka ngende. Aho ujya hose turajyana, gusa ugakora ibintu by'abandi shantera induru. We guma ngaho, we guma ngaho, nkurikira ibiki? Oya kaka, je numvana ngaha. Guma ngaha, nuko utumva wewe, ah. Nushaka nkora iki? Nuguma ngaha. Oya, just numvana ngaha. Rero nk'ubu bokwica, ntiwatuma wemera kwicwa n'inzara? Ngufa nugufa, wendekura. Noneho sinzoba mfuye ninishwa n'iyo nzara, noneho sinzoba mfuye n'abandi nibanyice. Je nakari namaze kwivira, je n'ubu napfuye, ndekura. Ni sawa none wewe kuza uteterera nk'inkoko n'ibiki ugomba utamagi? Ni hatari. Urayimariyeko. Karibu sha, wikane n'uyu musatsi zako wenda kumenyera ibyo ugomba kudana ushaka wangara musigara wijana uritora na uri gukora. Wowe sibito urakomenda kwa muri taramwere. None ndakuvugiye. Tora uyu ronya we nuko nshorera. Nusubiye ko Tugenda rero. Nusubiye ko mushoreramo amafisi. Tuzo Vuga icyo ushaka mugenda. None reka ncagure. Sincagura. 100, 200, 300, 500. Bonje. Ntusige kuko kwanywa rero umengo ni ibintu byose. None nkagura umusigo. Ndiba ntuwute. Urafise inzigo yaragutaye. Ariko turaja kubirangura mwaba dufate nayo. None ndagusoze umwe nari nagusa. Ntacyo kuvuga ushaka iki? Ngo pesha umudiri ngo cumane umusigati wasingiye. Dada imidiringa ndagucumita ndagukatagura je nakubwira. Keba! Keba! Keba uca uja mu mpimba. Ikintu ushaka mugende. None ntabwo basi mu mudiringi uwo musigati wawe. Nta mudiringi igenda na zini imeke. Niba utagera ku imeke genda iwawe. Irambiye none. None ntiwovuga pole pole nanje ndi umushwanyi. Numbona uko. Ushaka iki? None okay mpimeke rero. Ushaka iki? Ushaka iki ngaha? Kaka kaka. Ushaka iki ngaha ndakubwiye ushaka iki? Akubwira ati nshaka impeke. Ushaka iki? Uko munyaci uko munyaci. None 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 none. Nyaci. Ushaka iki? Ushaka iki? Ushaka iki? Uragenda gute? Uragenda gute? Uragenda gute? Uko munyaci. Uko munyaci. Hagarara ndakubwire. Urashaka kunsifura nk'imbwa wamuhimbiriwe, eh? Isa. Ndamutsa. Wewe ni gute ushobora kunsifura nk'imbwa déjà? Je ndi imbwa? None se wowe witwa Alice? Umugore w'ingare ngaho ugatumba bazi. Ishwebebe, umugore yanyoye urumogi. Eh? Je nitwa Karani. Ngo harya ndishwe bebe, ngo ndi ngare. Ushaka nawe ndakwereka ko nanyoye urumogi? Eh. Hewe, ushaka ndakwereka ko nanyoye urumogi jewe? Je sindi umuhimbiri wa mugore we. Je banyita Karani ngaho gatumba hose baranzi. Je urumogi nanyoye ruva mu Bushinwa rwaje kuri commande. Nico gituma rero tompagara ko nkuku u. Namvise ngo uri umugore w'ishwebe ngaha, ngo abagabo bose ngo barakunaniye, ngo byarananiranye, ngo byarase. Jewe ndagukeneye umbere umugore. Baravuga ngo kananira abagabo ntiyimye. Ndakurahiye kadoce kava aha kaza aha. Niwazi wanje uzoca wima. None ndi uriko urateraniye iki? Uvuze ngo harya ngo urumogi ngo unywa ngo ruva mu Bushinwa. Aha no kugomora wa muhungu we. Bakubwiye ko jewe urumogi wakuye mu Bushinwa ngo goca ruza kuhindura iki mu buzima bwanje? Umviza ndakubwira, unikome, unikome, unikome. Umviriza, ntuntuke, ndaguhamagara kubera ko nagukunze. Urumva? Kuko je simpamagara abantu abo ari bo bose mbonye mw'ibarabara. Ndaguhamagara ko ndakubonye, ko ndavuga ati uriya mukobwa ninamuhamagara azomviramwo ikintu. Kandi nanjye sinzokumaramaza. Je ndi umwana mwiza, nzokujana mu modoka ndagutembereze mu Bushinwa, ndakujane mu ndege ifise amapine y'ikinga. Urumva? Ona mu bantu bose bari mu iyi city mpora ndababona, niwe ntari bwabone. Muga uri umugore mwiza raho nyine. Mbega ibyo wikorera n'ibiki? Aha. Uri umukarani wewe. Uriko uranandusha mu mutwe vraiment. Aha ntubona ko mvuye no gusuma? Usumira mu mabasi. Ya, mwe ndakwereka. Umve. Aha ndimutse. Mvuye mu ka étage kari hiyo hepfo, aka étage kapfuye nabi, naguze uru étage ngaha haruguru, nigo ngomba nimukiremo. Nigo rero shaka rero tuzoce tubamwo. Urumva? Nyene umbere my wife, umbere my gisuguti, my gitunguru, my piripiri, ku buryo n'abantu bose ngaha mwikaritsiye bazovuga ati kumbe Karani yishituje ikidemu ciza, kimama ciza nka wewe. Ndakubaza, ntawe wiravye ubona ukuriye étage, eh? Umviza ndakubwiye, nimba bamenye kuza urabesha b'abakobwa bo ngaha muri quartier, jewe sinurirwa, ndi igiti giturirwa. N'undi munsi uzontinye, wavyumvise? Oya, ngenda ko gahoro. Reka N'undi jya munsi kubera uzontinye woba umugabo wande wewe. Raba nk'izi mpuzu wambaye wewe vraiment, Na Satubi yarandondeye kugira dukorane umuziki ndanka. Wewe uravuga ngo Mva hampande, genda umbise. Gusa ugenda ubyiyumvireko, ndi umugabo nzi kubaka. Niwiyumvira uzoca ugaruka umpinyisha. Mbona je nawe tuberanye. Ngiye kuba ngaha ruguru, niwiyumvira uzoza umpinyisha. Ewe mana, nawe nukuri mana wamumpuza n'ubugabo bwonze umenga ntiburya. Em, nanje ndagoye. Amahoro y'Imana bane nawe nyakubahwa. None hano hari ishengero wahabonye? Nta shengero ngaha. We ngaho uje kugira nti ndagwaheraniye? Ubwo wowe uri umusuma? Nyakubahwa, je ntabwo ndi umusuma. None ko ndaba nabi, nakwibye? Ah, gusa je ngaho ugenda ndafise ikibazo. Je nukuri ndafise ikibazo, ndashonje. Ndi imfuvyi kandi afise na mutonya wanje, gusa uno munsi ntituri kumwe, amusize muhira. Burya wewe vyase bikunda nuko anahaguruka kubera inzara. Burya twe n'ukuri, twe mama wacu yarapfuye, ntituzi na papa wacu. Mama wacu yo kubera yahora afise ubumuga bw'impumi, rero none yari yaratweretse papa wacu. Rero ubu twari turazwe na mamudogo, mugabo mamudogo none atugaburira. Je n'ukuri nashaka murara co mumfashisha. Je namwompa akazi kariko kose, mugabo basi mukampa ivyo mfungura n'ivyo nshira mutonya wanje. Mwamukoze, je namutokerwa murampa amahera. Je ndazi akazi kenshi, je ndazi n'ibi vyo kumesura, je nobishobora. Je n'ukuri ako kariko kose nogashobora, ariko nkaraba ko ry'uno munsi ryovamwo. Hatari! None wewe warenganye mw'abo bantu bariko barasakuza hiyo, umwabo bariko baribaraguza ngo n'amashengero, kwanza ariho batanga ubufasha, uza ngaho ndaje mu maso, nta nzara umbonamwo, nta nzara umbonamwo yawe ndagu. Ariko wa muntu wowe, ukwije amaboko ivyo biti, ukaba ufise n'amaguru umenga n'amamadiriye yo kuja guhiga, uza gusaba nkanya. Umviriza rero, umviriza rero musore, je ngoma ndakubera umubanga, ndakubere nyoko, kuko aha hose mw'iyi ntuze abaranzi jewe ndi umukozi, je ndanasenga. Ntubone no munsi ntagiye gusenga, mfise impamvu. Ubu bukoze n'ukuri turashobora. Wavuze ngo mubana muri bangahe? Nje na mutonya wanje gusa, mamudogo niwatureza adufashe nabi. Azona bahana uburoti. Urabona biriya bisara bwayo ubona hariya? Ndabibona. Urabona ukuntu bipanze? Yego. Biriya rero hariho ukuntu tugomba tubikorereko. Niyo wabishobora, je ndahuza n'abantu. Nukuri je ndabishobora. Ndakugaburira, ndakure n'amafaranga, uje kubaho neza. Je nta bantu tubana nabi hano. Nkurikira. Ntuyimene, ntuyimene. Urabibona ko atari byinshi. Ntiwakwidoga. Je n'ukuri ibintu wabishobora, nawe inzara igome nyica. Je ntivyonanira. Oya, ubikinda rero. Nagira ndikorera ama nereka aho ndabishira. None niwe umpa amategeko? Niwe uri bose, niwe uri bose. Oya. None ntushaka amahera? Ntushaka kugaburira mushiki wawe? None tega, je nije nzi ivyo tugomba dukore. Urambabarira. C'est ça. Guma hamwe ukarima, nashaka kusanzaza ubwonko. Vara. None nagira nari kubikorera. Wikorera aho ni wikoreye. Utazi ibyiza byitibye. Mbabarira n'ukuri kw'Imana, jewe navyo noshobora. Kandi ntiwumva ukarima na rino tafari yo, ndakumena ubwonko, reka guhema, reka guhema. Navyo nshoboye. Ibi. Navyo nshoboye. Uca uva wiruka ukarimena, urabona, urabona. Yo, basi binkureko basi. Ndabigukureko, nibyo nakuzanye, nawe ujya kacamugoye. Koma, uraza ukarimena, ukarimena. Nkurako none. Karagusheshe, urimbura amaboko, urimbura amaboko. Oh. Urimbura ubwo wowe uri umusuma. Ya. Wari ujya kurondera ibyakuze, wari ujya kurondera ibyakuze. Haguruka, haguruka, haguruka. Wari ujya kurondera ibyo wiba? Oya. None wari ujya kurondera iki? Wari ujya kurondera ibyo wiba, usakira mwo mwobo w'inda? Yesu we, mama bwabwo, njyewe ubone. Oya, sindi umusuma, sindi umusuma. Kandi nyimba nawe uri umuvyeyi, ni ukuri nyimba. Niwangize umuvyeyi, niwangize umuvyeyi, kawashaniwe, wakutowe, wagitumowe. Ntunyicare ko mukuntuka, byandakijijwe ntutume mvuga nabi. Ari iwanje hari urugo, hari bankanje wabonye yanditse ko mfashe imfuvyi n'abapfakazi, nyagupakara ubwonko washane. Ariko boss, mu mwanya mba ariko ndakuganyira, ndakubwira ibibazo vyanje, wanka kunyumva. No musi ni jewe nawe nejo, mugihe biriko birambako, biriko biratubako na mutonya wanje, burya sitwe twavyiteye, umenye yuko ngaho uri kw'isi. Aha kari kuri ubu baramwishe, ugomba unyakira ko ubupfubyi hewe waje kundoga, waje kun ndafashe umurozi, mama bwaga ngo duturire umurozi, ndafashe umurozi waje tu. Nkunda ibyo nakira, nkunda ibyo nakira.